Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para guru ngaji, tokoh agama, dan tokoh masyarakat. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Akhussu bidzikri wa ta'zim ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Basit Faqih beserta sadhâjâ dulur-dulurèpon majlis keluarga Pondok Pesantren Al-Faqih Sombher Nyamplong, sè molja Kiai Haji Basyiruddin, Kiai Haji Adnan Bahruddin, tor sadhâjâ para kiai sè laèn, wa man ma'ahum minal ulama, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati dan tor molja'aghin. Keluarga besar Haji Abdul Qadir minangka tuan rumah è sore arè samangkèn sè kalerressan rutin mabâdâ acara Dzikra Maulidir Rasul sekaligus haul dari almarhumin. Sè pertama, almarhum Haji Ahmad Hanafi, almarhumah Hajjah Siti Romlah, almarhumah Siti Zulaikha, tor sadhâjâ sè èsebbhut è dhâlem pembukaan bi suratil Fatihah ghellâ', sadhâjâna dhâri sapora dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, to-potona dhâri padhâddhiyâ orèng molja. Sè adu'aaghi, termasuk kita bersama, mandhâr moghâ dhâr ta' sèdhâ'â ghu'-lagghu', kecuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, tanpa terasa, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ampon memasuki bulan Rabiul Awal è taon 1442 Hijriah. Ghâressana molodhân acora' ghi' bhuru èpabâdâ, samangkèn ampon ternyata ampon tapangghi polè bân molodhân, tapangghi polè bân bulan Rabiul Awal. Sakejjhâ' rassana. Bisa sèttong ma'nana abâ' ka'dinto kamalèngan omor. Sè nomer duwâ', bisa kèng karna ka'dinto min asyratis sa'ah, tandhâ jhâ' kiyamat ampon para'. Duwâ' hal ka'dinto perlu kita sikapi, bahwa acara Dzikra Maulidir Rasul è samangkèn ka'dinto sè ghellâ' ampon èdhâbuwâghi sareng Lora Nur Khalis, kèng terro ajâgâ'â kaistiqoma'an. Haji Fadholi, Haji Anis, bân sadhâjâ keluarga mabâdâ acara kadhi mangkèn panèka. Walaupun dalam suasana sè ta' patè saè, pandemi, beliau mungkin molè sambi tek-ngètek. Jhâ' sakèng tek-ngètek ta' kèra dâpa' ka Madhurâ. Karna dân ghulâ jhughân mèlo dampak. Dân ghulâ 20 arè sè tapongkor èonjhâng neng Masjid At-Tin, Jakarta. Bâdâ acara haul masyayikh pondok pesantren dâri Modung ka'dinto, dâri Modung èngghi ka'dinto Ar-Rawiyah, èpabâdâ neng è Masjid At-Tin, tapè ternyata ka'dinto bâdâ PSBB anyar. Dhâddhi dân ghulâ alhamdulillah burung. La karè aniyat terro tao ka Jakarta, molaè odi' ta' tao ka Jakarta. Alhamdulillah burung polè, la ta' tao polè. Ka'dinto ampon gagal kedua kalinya. Malar moghâ taon dâteng ta' gagal. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Ponapa sè molodhân ka'dinto yang menyeruak ka permukaan? Ma' sajân abit, sajân kabingkèng. Orèng amolod ka'dinto samangkèn sajân mara'. Orèng amolod bânnè sajân sakonè', tapè sajân bânnya'. Ampon la ta' mèlè bulân, ta' patè fanatik è aghâ' lambâ'. Abdhina ghi' bhuru dâpa' ka Madhurâ dhimèn bâdâ istilah amolod jhâ' sampè' korang dâri tangghâl 12. Sabellum tangghâl 12, ka'dinto jhâ' amolod, 12 kabingkèng bhuru amolod. Abdhina ghi' èmot ka'dinto. Karna jhâ'èpon mon ghi' ta' tangghâl 12, Nabbhi ghi' ta' lahèr. Padahal la sèdhâ lalambâ'. Tapè samangkèn justru ta' mèlè bulân. Bulân Sofar ampon amolod. Bahkan majlis-majlis shalawat sangat semarak bân mara' mabâdâ molodhân. Bân mingguan bâdâ Riyadul Jannah bân èn-laènna. Ka'dinto ada apa sih sebenarnya? Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Kènto bâdâ hol. Kaulâ terro nyinggunga sakonè', pong-pong ghi' ta' ojhân. Èngghi. Yang bhunten, jhâ' nèka foto kaulâ lè ghâbây dheng-tandheng ojhân. Insyaallah ta' kèra ojhân. Alhamdulillah. Panèka barokana nyabâ' fotona kaulâ nèka. Istiqomah. Sabâ' è attas kaulâ ghi' bhuru tagambu. Ma' bâdâ fotona kaulâ nga'-lènga'an ka attas. Berarti èpangambâ' ojhân sareng cè' foto. Alhamdulillah, barokah. Pokokna jhâ' ju' katoju'i. Tako' èkento'i bân sampèyan. Bâdâ sèttong kètab, Hokoma Makro. Min Nabi raf'us saut bidzikri wal qiraah was sholati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. È nalèkana ngosong jenazah. Ka'dinto hokom asalla. Dhâddhi mèkol jenazah, raf'us saut, ka'dinto hokomma makruh. Ka'dinto kemudian dipahami oleh Asy-Syaikh Al-Mudabighi. Makruh ka'dinto jhâ' èmpon fi sadril awwal. Dhâddhi, pada masa-masa pertama ka'dinto hokomma makruh. Fa innahul an la ba'sa bih, li'annahu syi'arul mayyit. Ca'èpon Syekh Al-Mudabighi, mon samangkèn, la ba'sa bih. Ta' ponapa bhunten makè la pas maca'a la ilaha illallah, paranyèng. La ilaha illallah, kan sapanèka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sampè' dâpa' ka kobhurân. Ndak masalah. Karena ka'dinto syiar mayyit. Karena orèng sè sobung omor ka'dinto perlu diketahui oleh orang yang lain, sopajâ dhâddhi pembelajaran hidup. Sabâb matè, èngghi, matè ka'dinto adalah sala sèttong sarana maèmot ka manossa palèng efektif katèmbhâng ghun ceramah. Ceramah mangkèn panèka, ca'èpon Kiai Haji Zainuddin MZ. Saat ini tontonan sudah dianggap tuntunan, tuntunan sudah dianggap tontonan. Samangkèn ka'dinto ghun-tèngghun la èangghep pangajiân, pangajiân ampon èangghep ghun-tèngghun. Buktèna ponapa? Mènabi lastarè pangajiân, kasimpulna sè mèrengngaghi pangajiân, satu di antara dua. Ponapa? Lebur ta' lebur, loco ta' loco. Lerres èngghi? Ampon, tèngghâl ngako. Maka dhân kaulâ mangkèn ka'dinto abâk pesimis. Mènabi dhâddhi panceramah ngaollè ghânjhârân dhâri morok. Pesimis, jhâ' ghun pesimis. Kèng dhân kaulâ optimis sè bâdâ duwâ'. Sèttong, mabhunga tuan rumah dhân kaulâ bisa hadir. Nèka pola sè parlo ka Allah. Nomer duwâ', lesso sè tè'-dântè'an. Aku ghellâ' bilâ kok sè èpapidato. Karena memang menunggu ini adalah sesuatu yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Èngghi. Dhân kaulâ la karè ta' aroko' molè. La ta' aroko' sakalè polana majelis maulid. Iyâ jhâ' ngakan, empat toros bi' kaulâ. Arè berarti la marè molod dhân. Empat toros ta' aroko' ghi' buru dhân kaulâ. Dhâddhi syiar. Dhâddhi, "Kafa bil mauti wa'idha." Cokop pemberi peringatan Idul Adha matè. Bilâ urusan matè, enga' orèng, bos. Ngejjhit orèng neng dâlem atèna. Bahkan bilâ bâdâ pengumuman jâ' ta' bâjâ, sampè' orèng kènto kalowar dâri romana. "Sapa matè? Sapa matè? Sapa matè?" Ngètèk. Tako' mè' teppa' ka abâ'. "Dhu, jâ' ghellâ' ghi' abhâreng engko'." Sapanèka. Syiarul mayyit. Tong. Sè nomer duwâ', alasanna aponapa ma' pas hokomma ta' makro ka'dinto para rabu? Akhèrra ulama memberikan rumusan, sè makro justru bilâ ngaterraghi mayyit, èbhârengngè kalabân kokos bân èbhârengngè kalabân bhânta sè tadâ' ghunana. Dhâddhi èbhârengngè kalabân kokos, merukut. Jhâ' aroko' mon ngaterraghi mayyit. Jhâ' aroko'. Jhughân èngghi ka'dinto, jhâ' toro'è bhânta sè tadâ' ghunana. Conto bhânta sè tadâ' ghunana sanèka. Bilâ sè tadâ' omor. Bâri', ya Allah. Padahal dumalemma ghi' abhâreng engko', ijâ dumalemma sè matè bâri'. Dhika pon la du'aaghi bhâi. Du'aaghi bhâi. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan jhughân sapanèka mangkèn ka'dinto. Mon ta' ècèng-pancèng kalabân kagiyatan kadhi ka'dinto, para rabu, malarat abâ' sè enga'a nyokkorè nè'mat Allah sè èparèngaghi Allah salama sataon ka'dinto. Malarat. Dhâddhi mangkèn kèn kor lebbi mara orèng maos-maos sholawat. Dhâddhi intina, bilâ Allah matoron panyakèt, matoron bân bhâtambhâna. Samangkèn panyakèt ghi' ta' lem lastarè, pandemi ghi' ta' lem lastarè. Ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan ghi' ta' mangghi ponapa tambhâna. Ternyata ka'dinto tambhâna la èghâbây dhibi' bân manossa, èpakenceng manossa ka'dinto kaangghuy bâdâ majlis-majlis sholawat, èpakenceng kaangghuy mabâdâ molod, bân ka'dinto sala satu, mungkin sala satu dâri jhâlân kalowar malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ tambhâ. È YouTube, ta' osa kètab, mangkèn YouTube. YouTube nèka mangkèn dhâddhi dalil. Bâdâ ulama ka'dinto dâri Hadramaut, Tarim. Mangkèn bâdâ è Pasuruan. Beliau ka'dinto ahli fikih, bânnya' kèyaè ngajhi ka ka'dissa'. Bâdâ è Pasuruan mangkèn. Kèng ghi' ta' bisa bhâsa Madhurâ, bhâsa Indonesia ta' bisa, bhâsa Jhâbâ ta' bisa, bhâsa Arab. Ka'dinto menceritakan bagaimana ketika bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È bâktona amèmpè Ghustè Kanjeng Rasul, beliau ka'dinto mator ca'èpon ka Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, mal khalas min hadhil masaib wal fairusat?" Nabi, abdhina terro atanya'a ka ajunan, terro matora ka ajunan. Kèra-kèra ponapa sè bisa malastarè musibah yang terjadi di muka bumi mangkèn, bân ponapa kèra-kèra sè malastarè dâri virus-virus samangkèn sè tadâ', ghi' tadâ' ka'dinto, ghi' tadâ' tambhâna ka'dinto? Apa kata Nabi jawabna neng dâlem mèmpè ka'dinto? "Pabânnya' maca sholawat bân salam ka sèngko'. Pabânnya' maca sholawat bân salam ka sèngko'." Bân ka'dinto para rabu molaè lambân-lambâ' lè' èghâdhâbu neng dâlem kètab Sa'adatud Darain, è dâlem masalah salat wa sholawat ka Kanjeng Nabi ka'dissa', bahwa mon è mosèma wabah, wabah can bhâsa Indonesiana, è mosèma wabah, kaulâ bân ajunan èpakon maos sholawat è dâlem saarè samalem 1000 kalè. Insyaallah salamet. Insyaallah salamet. Yâ napa mangkèn yang mau diusahakan mangkèn? Amaskeran la marè. Nèka la cermet tadâ' sè amasker. Enjâ' ri-bâri' la ta' ollè asalaman. Tako' mè' droplet can nampes ka tana, bilâ cekka' pas asalaman, ka'dinto bhâkal nolar. La tako' sè asalamna. Bâdâ sè sistem sanèka. Nèkè ghulâ bâri' bâdâ. È Dhâmabuk bâdâ tuan rumah, napa? Bâdâ tamoy, amaskeran, paḍâ sanèka ka orèng. Paḍâ selang torkop. Ngghi sanèka. Ngghi ghulâ sanèka ngghi. Jhâ' ghun norkop ta' tao. Ngghi, sanèka ngghi. Oke. Enga' Yusuf Kalla bân Sri Mulyani sanèka. Salaman sanèka. Dhâddhi cabis, keburu nyemplung. Paḍâ saèyan, ghi. Ma' malesso. Pokokna jhâ' ètemmo ḍâ' remma pegghel. Lah nèka mara rabu pas bâdâ kabhâr polè dâri sala sèttong dokter spesialis penyakit dalam. Jâ' pon ternyata COVID-19 ka'dinto penyebarannya bukan melalui droplet saja, bukan melalui tangan saja, tapi juga melalui kentut. Enga'? Ya, maskerna dâ' remmen. Ta' la rèpot. Nyalodur makè masker nèka. Lah nèka, Pak. Ah, cermet, Pak. Lah, cermet, Pak. Ta' maskeran, Pak. Seni. Mon dhâbuna Kè Ali Karor Sinhaji, adhâbu, "Torè ngangghuy masker Rasulullah bhâi." Baca ghu-lagghu tello kalè, rè-sorè tello kalè. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Nèka bhâi, dhâbuna Kè Ali Karor. Nèka bijak nèka dhâbungan nèka. Bânnè pas ta' parcajâ mutlak. Tako' ècapo' ongghu beddhut, Pak. Aberri' jhâlân kalowar. Dhâddhi bâdâ jhâlân tengnga. Dhâddhi jhâ' bong-sombong, jhâ' ko'-tako'. Sapanèka. Maos sholawat. Maos sholawat. Dâri ka'dinto molodhân ka'dinto penting, enggak mangkèn panèka jhân bânnya'. Tello' palèng bhunten. Tong, tasyakkur. Duwâ', tawassul. Tello', tabarruk. Kènto intina orèng amolod panèka. Tong, tasyakkur. Duwâ', tawassul. Tello', tabarruk. Tong, tasyakkur, niyat asokkor ka Allah. Abâ' èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Sè èlong-tolongè sareng Nabbhi Muhammad. Sè èparjuwangaghi sareng Nabbhi Muhammad. Sèngghâ sèco'-bucco'na ommat Nabbhi Muhammad, insyaallah ghi' èparèngè salamet. Orèng mènabi ampon kaporo tangan para rabu, kodhu bâles. Kodhu aniyat males ka sè aberri' jasa. "Wa man shana'a ilaikum ma'rufa fakafi'uhu. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu." Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i bi sanadin sahih. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa bhâi sè aberri' kabhâghusân ka bâ'en, aberri' jasa ka bâ'en, bâles." Kèng mon bâ'en ta' andi' bâbâlessân sè pantes kaangghuy males, bâ'en ta' mampu, du'aaghi bhâi. Du'aaghi bhâi. Ghâ' mangkèn panèka Haji Fadholi, Haji Anis, aparèng rang-sabârâng kadhi ka'dinto, mon bisa, bâles. Carana, onjhâng, torè mabâdâ sè padâ bi' ghânèka. Apa nèka makè mosèm pandemi? Ghi' bânnya' rè-karè nèka. Laèn pon berkat bâk maronjun kènè. Makè la ta' padâ bân ri'-bâri'en rèken. Ya biyasa nè, mennang du jhâ' orèng nèng ongghâ toron, ta' èngghi nè. Kan dhunnya nèka padâ bân panèka. "Innama matsalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'." Qala Al-Qurtubi, anapa ma' odi' nèka rejhekkè ma' padâ bân aèng? "Li'annal ma'a la yastaqirru fi maudhi'in." Aèng nèka ta' toman neng-enneng è sèttong kennengngan. Nèka asalla dâri kamma? Asalla dâri sombher. Mangkèn ampon ngallè ka botol. Nèka ampon ngallè ka gelas. Sakejjhâ' aghi' ngallè ka colon ghulâ. Sakejjhâ' aghi' ngallè ka jeddhing. Dhâddhi dhunnya nèka lè-ngallè. Lè-ngallè, adâ' sè pako. Mangkana sampèyan sè parappa'na ghi' ta' andi' mangkèn antos allèyan. Nang-tennang. Sè andi' dâr ta' dhuliyâ ngallè. Pon. "Wa li'annal ma'a la yastaqimu ala halatin wahidatin." Aèng ka'dinto ta' toman istiqomah sèttong kabâdâ'ân. Ka'dinto. Aèng mangkèn bherning. Nèka bisa èènom nèka. Ah, nèka. Bisa nèka èènom. Dhâggi' la ta' bisa, pon. Jhâ' la konèng. Karna kemmè. Èngghi, la kemmè ampon, la konèng, ta' bisa ampon. Dhâddhi, mangkèn nèka bherning, dhâggi' konèng. Mangkèn dhunnya nèka mabhunga, bisa dhâggi' kèto masossa. Nèka dhunnya, kan èkoca' mata'ul ghurur. Kesenangan yang menipu, kan, kan nèka. Co-ngoco. Co-ngoco. Kèng lebur è co-koco jhân bâ'-abâ'na. Makè la co-ngoco dhunnya jhân lebur è co-koco. Kan èsarè. Èsarè. Enga' binè'an ghuru mon ngennèng arèsan 30 juta, kan makè tadâ' orèng mèsem. Anapa? Perasaanna senneng, karena memang perasaan merubah keadaan. Èngghi. Pas dâpa' ka romana, pas èkoca' bân sè lakè', "Apa ma' mèsem malolo bân lè'? Ngennèng arèsan ko' ka' bârâmpa 30 juta. Jhâ' ngabhunga otangnga 50." Adâ' la. La ngo'-morongo' podhâ. Polana ghi' korang 20 juta. Nèka dhunnya rè, dhunnya. Mangkana nèng dhunnya adâ' sè nyaman. Makè paèdhuti sè rasa nyaman, tadâ', tadâ', tadâ'. Ka'dissa' pangasuh pesantren kabbhi kosong. Ngrejep kabbhi, wah, pangasuh kabbhi. Parèksanè, saè andi' santrè. Dhuli andi' empèyan. Samènggu bhâi. Mèrèng empèyan. Santrè mangkèn nèka bânnya' akal, Ka'. Bânnè ghun santrè lakè' malolo sè nya' akal, mangkè santrè binè' nya' akal. Mon ta' èbâghi molè, samaput, Pak. Mandelik. Èduwâi bân kèyaèna, jhân mandelik, Pak. Dibudina kèyaèna, wah, adhâbu, enjâ' jin ridim. San la molè ka romana, bârâs, Pak. Bârâs. Jhâ' jin tako' ka TikTok. Iyâ, Pak, TikTok gini, Pak, ka romana. Terros ka jin-jin noro' TikTok, iyâ, Pak. Èngghi mangkèn. Ampon, alhamdulillah. Èngghi. Tadâ' sè nyaman. Lah nèka Cibaduli. Ta' nyaman. Ta' nyaman kabbhi orèng odi' monè. Bilâ sè nyaman? "Inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Mon sokona la nyeddhing ka sowarghâ, buru tatemmo bân nyaman. Mon ghi' ta' nyeddhinga ka sowarghâ, jhâ' di-ngodiyaghi ngoca' nyaman. Ta' bisa. Dan na'-kana' mangkèn, nonsen. Omong kosong. Penceramah nyaman. Mon enga' ka cabisna nyaman. Kèng enga' sè bâng-tabângnga jârèya. Ta' tao jâ' makè lobâng ajhâlân ta' ètemmo, bher-ngabbher ta' ètemmo dâ' remma. Jâ' tuan rumah pas nelpon malolo. Dâpa' ka'dimma, pon. Èngghi, posisi ka'dimma. Mungkin ta' dâpa'. San la molè dhâggi', adâ' pon telponan. Jâ' la dâpa', jâ' la tapengsor, jâ' labu. Adâ', pon. Anapa? La jâ' la marè parlona. Dhâggi' san la bhuto polè. Can nelpon polè. Biyasa. Nyaman jhâlân. Makè sè budi rèya. Sèngko nyaman, dhi. Jâ' sè tè'-dântè'an ghellâ'. Sampèyan ghi' ta' dâteng la nabbhu, nè. Mangkana dhâ'ârna dhâggi' minimal du pèrèng. Kadhâng sengka dâlâ sè adhâ'âr, lesso. Kèng malar moghâ lessona dhâr nyambi ibadah. Lelahnya semoga menjadi lillah. Lelah menjadi lillah. Bahasana na'-kana' mangkènan. Nomor dua, para' pon marè, Ka'. Wah, molè marè. Yang nèka bâdâ ini, Ka'. Èngghi, endi ghulâ nèka, Cuk? Iyâ, jhâ' ghun mator, nèng. Masalah rèng mator. Nomor dua. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ. Nomor dua. Èngghi ka'dinto tawassul. Kabbhi panèka èbâs-abâssaghi pajhât sè lebbi dominan, ghulâ mator ka Kè Mahmudi ghulâ. Iyâ. Orèng amolod nèka sè lebbi dominan mon can saya tawassul, wasilah. Iyâ, iyâ. Tawassul. Makè sholawat-sholawat, tunjina biha wa tuqda bihi. Kabbhi panèka tawassul. Kèng niyat, maafi, niyat, abâ' ma'lè bisa sè èkatojjhu tekka hajhât, lèbât dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' sapanèka, Allah marè asomandheng. Allah ka'dinto marè asompa. "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Muhammad, demi tang kamoljâ'ân, demi tang pangkat kamoljâ'ân, jhâ' sakènga bâdâ manossa acabisa ka sèngko', lèbât lan-jhâlân dimma'a bhâi. Tok-tok-tokan labâng dâri bâng-labâng dimma'a bhâi, lama fatahtu lahum. Bi' engko' ta' èbukka'ana labâng, Muhammad, hatta yadkhulu khalfaka, sampè' orèng jârèya kabbhi acabis ka sèngko', maso' ka sèngko', ngadhep ka sèngko', bâdâ è budina bâ'na, mon ghi' nyol-manganyol dâri bâ'na ta' ètarèma'a bân engko'. Mangkana bâdâ sèttong hadis yang jadi polemik, tapi itu dibahas sudah, dibahas dalam Al-Bidayah wan Nihayah, karyana Syekh Ibnu Katsir ka'dissa'. Ka'dinto sudah dibahas juga, Al-Hafidz Ibnu Katsir juga membahasnya. Kèng tapè bân orèng-orèng sè ta' endâ' ka molod, pagghun èkoca' hadis maudhu'. Yâ, tèghâl la. La biyasa pemahaman jhâ' rèng ilmiah panèka. Sè ka'dinto, è nalèkana Nabbhi Adam ka'dissa', hadis masyhur nèka. Nalèkana Nabbhi Adam ka'dinto andi' kasala'an. Èston kasala'an Nabbhi Adam ka'dinto para rabu, maaf ghi, maaf ghi, saporana ghi. Nèka ghun ghulâ, ano, bhâk-rembhâk. Nèka bâdâ mufassir, bâdâ ahli tafsir kan, to Ka' Jamil, nèka pajhât lagu jurusanna. Tèghâl marèna mon sala malè panglong. Jhâ' ghulâ alè'en. Oke. Nèka sè nèka. Angghep nèka kaju. Abuwâ. Yâ rèya la. Kaju nèka. Abuwâ. Nabbhi Adam ka'dinto èpakon bân Allah. Kan sè ka'dinto ghi, "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Sènga' bâ'na Adam bân Hawa jhâ' ma'-nyemma'. Berarti ghân nyemma' wis sala, pon. Sèro jhâ' ma'-semma'. Jhâ' ma'-semma' ka kaju rèya. Mon sampè' nyemma' bân ka kaju rèya, maka bâ'na jârèya bhâkal dhalim, dhalim, dhalim. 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 Kèngaè. Lah, Nabbhi Adam nè bânnè nyemma', kan? Adhâ'âr. Berarti du kalè. Nyemma' bhâi la sala, apa polè? Adhâ'âr. Berarti du kalè. Tapè Nabbhi Adam èsapora bân Allah. Anapa? Duwâ' alasanna. Sèttong, Nabbhi Adam bângal, maaf, bhâsa ghulâ mungkin tako' mè' sala, dhâggi' pabecceppa. Nabbhi Adam melanggar perintah Allah yang sudah disepakati antara Adam, Hawa sareng Allah, sampè' melanggar, dilanggar oleh Nabbhi Adam bân Bunda Hawa, itu semata-mata bânnè kèng nengnget, bânnè kèng cengkal, semata-mata kèng ollèna èco-koco bân sètan. Qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin. Ajunan onèng èngghi, aponapa Allah ma' ta' kasokan ajunan ma'-manyemma' ka kaju panèka? Karna ajunan ta' èkasokanè dhâddhi malaèkat. Mon dhâddhi malaèkat berarti abit bâdâ nèng è sowarghâ. Bân ajunan tako' mè' dhâddhi malaèkat ongghu. Bân ajunan ma'lè ta' langgheng bâdâ nèng è sowarghâ. Dhâddhi mon terro langghengnga, dhâ'âr panèka. Dhâddhi kèng ollèna co-koco. Can bhâsa mangkèn kabhâr hoax. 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 Enga' sè soro ngella tellor kol 2 malem, ro, Pak. Èngghi, kan ghuru, kan? Kan hoax, ro, hoax, ro. Èngghi. Mè' Nabbhi Iblis kasala'anna kèr-pèkkèr bân dhân ghuna ta' rèng ghun polana ta' asojud, sèttong ghun. Fasajadu illa Iblis. Asojud kabbhi kecuali Iblis. Kèng motifnya, saya ulang, motifnya, anapa Iblis nèka ma' ta' asojud? Bânnya', Pak, motifnya. Aba, cengkal. Wastakbara, sombong. Wa kana minal kafirin, kafir. Dhâddhi jhât nengnget mon sè nyama Iblis. Mangkana sampè' mangkèn ta' èsapora Iblis. Sèngghâ nèng Nasaihul Ibad èsebbhuttaghi, dhusa mon tombuna kèng ollèna syahwat, kèng ollèna nafso, yurja ghufranuha, ghi' kennèng sapora. Kèng mon dhusa sè tombuna kèng karna sombong, la yurja ghufranuha, malarat sè èsapora bân Allah. Mangkana mon panjhennengngan bâdâ sè neggur dhâri kèyaè, bilâ ambuwâ ngandhu', kana'. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kè. Kobhurân bi'-dhibi' sè bâng. Nèka malarat sè èsapora. Ambu, ambu, ambuwi, ambuwi, ambuwi. Enten sè nèka, bilâ sè abhâjângnga. Dhigghâl, kè, du'aaghin, abdhina padâ terro dhâddhi rèng bhâghus jhughân. Malar moghâ ghi' dhâddhi rèng bhâghus. Insyaallah kaènto ghi' bhâghus di-budina. Anapa? Ta' cengkal, bhunten. Ngakonè jhâ' abâ' rajâ dhusa. Pon tèngghi. Kemudian, ada juga yang melatarbelakangi aponapa ma' èsapora Nabbhi Adam, sabâb nèka kalimatta nèka. Kalimatta. Ngangghuy Allahumma, maaf, "As'aluka bihaqqi Muhammadin illa ghafartali." Ngangghuy illa ghafartali. Bâdâ kalimat è ka'dinto, "Abdhina anyo'ona ka ajunan bihaqqi Muhammadin, kalabân hakka Nabbhi Muhammad, nyo'onnaghi tadâ' laèn sè nyo'on abdhina, kecuali nyo'ona sapora abdhina. Ajunan nyapora dâ' ka abdhina. Kaènto sè èpènta, abdhina ta' mènta laèn." Èparèksanè sareng Allah, "Ma' tao ka Muhammad, bâ'na? Ma' tao ka Muhammad? Abdhina nalèkana ècèpta sareng ajunan adhângnga, pas bâdâ pangpang nèng aros, pas bâdâ tolèsan, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Ta' kèra asandhing nyamana Muhammad ka'dinto sareng asmana ajunan, kecuali panèka orèng molja. Iyâ, jhâ' sakèng bânnè kèng karna Muhammad, engko' ta' kèra nyèpta bâ'na." Mangkana ca'èpon Abuya Sayyid Muhammad, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak," kaènto dhaif, cè' dhaifa matannya, tapè sahih di dalam maknanya, bisa makè ècarèta'aghi. Dhâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan atawassul mangkèn. Ngèrèng, barokana molodhân panèka, malar moghâ kaulâ ajunan dhâr ghi' lanjhâng omor. Dhâr ghi' parèngna sehat. Haji Abdul Qadir, malar moghâ ghi' bherri'na kasehatan sareng Allah. Tapottrana dhâr ghi' èparèngna kamoljâ'ân bân Allah. Ajunan sadhâjâ sè hadir panèka dhâr jhâuwâghi dhâri kèt-panyakèt sè cem-macem maghâ' mangkèn panèka. Ampon, pokokna jhâ' onjhâng polè. Panyakèt nè jhâ' onjhâng polè. Dhigghâl, ambuin, jhâ' jhâng-onjhângan panyakèt kantha mangkèn nèka. Nèka èston kèng teguran lho, Pak. Ongghuwân. Corona nèka lambâ' kan bânnè nyamana panyakèt, Pak. Nyamana mobil, Toyota Corona. Kèng mangkèn la temmo dhâddhi nyamana panyakèt. Binè'an mangkèn mon pas èberri' mas kabin corona, ta' kèra endâ'. Mon lambâ' Elvy Sukaesih nyanyina, jhât bur-lebburna corona. Ghâruwa sedan ghâruwa. Mangkèn arghâna 35 pon. 35 juta. Corona. Anapa polana? Alako zina mangkèn nèka rang-terrangan. San rang-terrangan èsyuting, san èsyuting ditebar di media sosial, dinikmati oleh khalayak. Lha nèka sè madhâddhiyân. "Lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw." Ta' tampa' kalakowan zina neng sèttong kaum sampai mereka mengumumkan diri terang-terangan melakukan zina, maka bila itu terjadi, pasti, adatul lil hasr, pasti bhâkal bâdâ panyakèt ta'un, bân kèt-panyakèt sè asalla tadâ', pas bâdâ nyar-anyar, bâdâ panyakèt nyar-anyar. Mangkèn nèka posang, mangkèn panèka, posang. Dâlâ posang sè nambhâ'na. Jhân bânnya' obatta, jhân kalowar kèt-panyakètta. Zina terutama. Zina. Mangkana mon bâdâ è ka'dinto, orèng akabin, sokkorè, Pak, sokkorè. Sokkorè. Nèka berarti ghi' salamet kowèl. Amin. Nyalaran ghi' salamet. Amin. Nambâi polè kor kabin ongghu. Sokkorè. Jhâ' gir-gigiri. Bhunten, bhunten èsto. Bâ, la jârèya. Jhâ' ghulâ mator bâdâna. Dhâddhi ompama pas bâdâ sè nambâi dengan kabin, makè la ta' resmi kabinan rowa, apa siri-siri, tek-ngètek ro. Mas kabin ta' patè larang. Sokkorè. Berarti kanto nèka ghi' bârâs, ghi' salamet. Tèmbhâng tek-ngètek, Pak. Wah, bhender kok. Èngghi, alhamdulillah, alhamdulillah. Iya, begitu ya. Iya, benar. Mbak, aduh, kèng binè'an, Pak, cermet sakalè. Binè'an, jân, Mak, ngonjhâng, Mak, kaè kadhâ jârèya, Pak. Tenang, yu, tenang. Belum alana lakè'an. Sampèyan jhâ' mènè empèyan onjhângnga, yu. Nèka urusan lakè'an. Èngghi. Tèmbhâng pola zina. Pas tek-ngètek, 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 tek-ngètek. Pas kalakowan ta' bhender. Nèka bhâkal ngonjhâng panyakèt panèka. Bhâkal ngonjhâng panyakèt. Kèng mon barokana shalawat, insyaallah salamet. Èberri'na conto sakonè' molaè onèng, men. Situbondo, lambâ' nèka kennengnganna panyakèt, Pak. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk è Paiton. Situbondo nè ta' bu-ambu sakalè ècapo' musibah. Banjir bandhang napa sampè' ghâ'-pegghâ'. Anapa? È ka'assa nèka bâdâ nyamana Gunung Sampan, kennengnganna prostitusi terbesar setelah Doli lambâ'. Gunung Sampan. Prostitusi ghi' ghâruwa, ya. Ta' tao ka prostitusi. Ghâruwa, sè ampo mamarèyan pelka' ghâruwa. Akadhâ Doli ghâruwa. Kalijodo, Kalijodo. Jhâ' sakèng Jakarta, Kalijodo. Ollè ka ghâruwa. Tapè ternyata mangkènan panèka antik. 2 tahun yang lalu, kènto bâdâ musibah lèndhu sampè' terasa ka Pamekasan. Ra'-pera' sobbhu bilâ. Ghulâ ta' ngèdhing kabhâr, ten. Ghulâ tanya, "Napa èngghi? Bâdâ lèndhu malem ra?" Kara'-para' sobbhu kassa', "Jhâ' ghulâ akemmè, Pak. Sanèka ra kadhâ jâ kalaowa." Tèjhân ghulâ, "Arapa makè ngabâlâ jhâ' ghentèng, ma' pas kemmèn sanèka." Ara tama jujur ghâllu nèka. Ghulâ sanèka. Lah, ternyata, tèngghi, ghu-lagghu bâdâ pengumuman dari BMKG, Badan Meteorologi, kassa', bahwa pusat gempa itu ternyata Situbondo. Kèng ma' sè èperrè Kepulauan Sumenep. Termasuk è tempat Ki Mahmudi. Bâdâ sè matè sana, ya? Iyâ. Bâdâ sè matè. Ma' pas èbuwâng ka Sumenep, mara. Jhâ' pusat è Situbondo. Ghulâ tanggul tanda tanya, bâdâ apa Situbondo rè matè saktè ghâllu? Ma' pas lèndhu jhâ' pusat è Situbondo, ma' pas Irsyad la ngelto' ka dâjâ. Ternyata ghulâ pas andi' keyakinan. Panjhennengngan mènabi mèyos dâri Paiton, dâri arah barat ka tèmor. Ka'dissa' pas bâdâ tolèsan, Pak. "Selamat datang di bumi sholawat Nariyah." Karena memang è ka'dissa' dimotori oleh almarhum Kiai Haji Sufyan Miftahul Arifin, mabâdâ koloman sholawat Nariyah, ajhâlân è man-ka'dimman, Pak Ibu 444, Pak Ibu 444. Ka'dinto kiyaè sè anyadhiyâ'aghi koma ka kassa' sè ramè ra ka'dissa'. Sampè' è ka'dinto bâdâ. È bhisana Kiai Haji Abdul Basit ka'dinto. Bâdâ. È ka'dissa' mangkèn sholawat-sholawat Nariyah. Ri'-bâri'en bâdâ è Pamekasan. Oh, mangkèn è man-ka'dimman sholawat-sholawat Nariyah. Mènabi Kiai Mahmudi ka'dinto ollè ijazah dâri Kiai Abdul Hamid Pasuruan. Ka'dinto, Kiai Mahmudi pas bâdâ sholawat Nariyah, sholawat Nariyah. Dhâddhi sholawat jhât ngallèyan, ya, mangallè musibah. Maso' akal èngghi musibah yâ, lè. Maso' akal. Bâdâ penjelasan kok. Napa? "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi as-sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah bilâ kasokan matoron musibah ka bhumina Allah. Pas Allah mèreng bâdâ orèng sè morok Qur'an ka na'-kana' kènè' kenceng è bhumina Allah, musibah nèka burung sè èbâghiyâ, èyallè ka kennengngan sè tadâ' rèng morok Qur'an. Dhâddhi ghi' bâdâ tatakramana ghi' ternyata. Iyâ, kèng, tapè tatakramana nèka kèng pakon Allah. È Pandeglang sè bâdâ tsunami ghâruwa. Ma' pas èlonca'è rumah tahfidz Qur'an. Èlonca'è, ta' ècapo'. Allah. Masya Allah. Èngghi, paham èngghi? Palebur maca shalawat. Shalawat nariyân odi'in, buat shalawat nariyân odi'in. Insyaallah salamet, insyaallah salamet, insyaallah salamet. Terakhir, tabarruk, barokah. Napa barokah nèka? Bâdâ kiyaè, bâdâ ulama Mesir alim, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Mangkèn makalowar tafsirnya, man, Tafsir Asy-Sya'rawi. Kèng beliau la ampon sèdhâ ampon. Bâdâ 25 jilid kalau tidak keliru. Arghâna 5.600.000. Kèng sè pas dâpa' dâri Mesir, osa 2 bulân, karena lèbât laut. Tafsir Asy-Sya'rawi, beliau kènto Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, "Ma hiyal barokah?" Ponapa barokah ka'dinto? Barokah ka'dinto ca'èpon, "Hiya jundun khafiyyun min junudillah, yursiluha liman yasha'u min ibadihi. Fa in hallat," èngghi, "fa in hallat fil mali aktsarathu. Wa in hallat fil waqti ammarathu." Pon ghârèng rossaghi sampèyan, yâ. Sè èkoca' barokah ka'dinto adalah bala tentara yang samar, bala tentaranya Allah yang samar. Dâri sekian bala tentara Allah, sè èparèngaghi èutus sareng Allah, èpadâpa'a ka kabulâ-kabulâna Allah sè èkasokanè sareng Allah. Fa in hallat fil mal aktsarathu. Bilâ nèngghâ, sè ulang, bilâ nèngghâ dâ' ka arta, aktsarathu. Barokah ka'dinto bhâkal mabânnya' artana ka'dinto. Malar moghâ terro ollè barokah. Nèka dâri ghântèna ghâgghuna Kè Fadli Cianis panèka. Aktsarathu. Wa in hallat fil waqti ammarathu. Bilâ barokah ka'dinto nèngghâ ka bâkto, ammarathu, maka makmor, makè bâktona sakejjhâ' èssè ibadah. Panjhennengngan ta' ghâressa èngghi molaè ghellâ'. Bârâmpa jam, mo? 2 jam satengnga sampè' samangkèn. Nèka èssèna molaè ghellâ' ibadah malolo. 2 jam satengnga. Jhâ' bhândhing bân 24 jam sè ri'-bâri'en. Sè para' ghun hoso', amaèn game. Cacèng. Dâri koros dâlâ lempo. Binè'an nèngko Suara Hati Istri. Pas dhi-budhina pas tamburuwân ka sè lakè' ghârâ-ghârâ Suara Hati Istri. Jhâ' bhândhing bân ghâruwa. Buh, ghâghâ nè. Sè 2 jam satengnga nèka. Nèka pupuk nèka. Terrossaghi. Kor jhâ' tong-bitong malolo. Bânnè tong-bitong malolo, wah, gawat. Ma' ta' abhâjâng, kè? Ri'-bâri'en ko' noro' pangajiân. Amèdhâ iyâ, ènca'na lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 raka'at. Mon ghun wang-lowang saarè tang andi' ghi' karè bânnya', yâ. Karè budhur, yâ, tè. Ambuwi, jhâ' padâ iyâ. Bânnè hokom matematika panèka. Èngghi. Wa in hallat fil walad aslahathu. Bilâ nalpè' sè anyama barokah ka'dinto nèng è ana', ana' nè pas èpabhâghus, la pakellar pamellerrè, pakellar pabucco'è. Mon ghi' èparèngana barokah bân Allah, dhi-budhina ka'dinto, ghânè' sakonè' aobâ, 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 bân bhâkal dhâddhiyâ orèng sè aghuna ka masyarakat. Amin. Mangkana jangan pernah berputus asa. Lah, mangkèn molodhân nèka sè èpènta nèka barokah. Pola mè' kadhi Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Dalam sejarah, aponapa Nabi Muhammad ma' èpanyoso ka Halimatus Sa'diyah? Alasanna sèttong, Bani Sa'ad ka'dinto ca'èpon berada di pegunungan. Orèng pegunungan nèka bhâsa Arab paghi' asli. Dhâddhi Nabi Muhammad mèlè ta' cèr-kalacèr bhâsa Arab, pamèlè ghântheng èsabâ' nèng Bani Sa'ad. Ka'dinto dalam sejarah. Sè nomer dua, Halimatus Sa'diyah ka'dinto orèng mèskèn. Mèskèn, cè' mèskènna. Dhâddhi, nalèkana Nabi Muhammad bâdâ nèng è pangguwânna Halimatus Sa'diyah, embi'na sè asal ta' kalowar susu, kalowar susu. Embi'na sè asal ta' patè abudhu', pas abudhu'. Panèka nèka dherres. Aèng sosona nèka pas dherres. Kèng Nabi Muhammad hebat ponapa? Bilâ è ka'dinto ghâdhuwânna Nabi Muhammad, jhâ' mèkkèr man-dhâmman, ghulâ neggu' nèka ka'dinto. Bilâ ka'dinto ca'èpon ghâdhuwânna Nabi Muhammad, pas èberri'na sè è ka'dinto, nèka ghâdhuwânna saudara sesusuan Nabi Muhammad. Ta' kasokan Nabi Muhammad. Aowèng sanèka, bânnè tang andi'. Anèka Nabi Muhammad, ghi' kènè' la sanèka. Bâ'-abâ'na dheplok makè nèng-tarètan è lobâr. Budhu iko. Dinah la ta' ambu. Jhâ' sè nèka rèng du-raddhu ka Allah nèka, Pak. Syekh Abdul Qadir Jailani, gini, gini. Jhân bilâ Ramadan, bilâ Ramadan, bâdâ kan nèka mangkat èkip. Èsoso'na nèka yang-sèyang, ta' kasokan. Maghrib buru, Pak, nangès, ghellem èsosoè. Arèya. Ghi' kènè' la masa, Ka'. Mangkèn bâ'-abâ'na la towa ghi' tek-ngètek neng terminal laju, ro. Huh. Adhu. Adhu apa? Adhu adhâng-kondhâng. Apa ta' sadar, ro? Dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, "Mon bâdâ carèta orèng ta' abhâjâng, pas wajib kodhu èpatè'è, marè mènta'aghi tobât, ta' atobât. Èpènta soro atobât, ta' atobât. Èpènta soro atobât, ta' atobât. Jârèya wajib èpatè'è, lè," dhâbuna Habib Hasyim. Kèng neng Indonesia ta' ollè, jhâ' patè'-matè' bân-sorombân. Kèng sè ta' abhâjâng kodhu andi' kayakinan, abâ'na la ta' pantes odi' neng alam dhunnya. Abâ'na la ta' pantes odi' neng alam dhunnya. Samè sareng orèng ta' apasa. Apa bhidhâna manossa bân sètan, nah, bân din-dhâddhin? Mon manossa dhâri koncon cèthak sampè' koncon soko paddhâng. Kan nèka manossa kabbhi. Abâ mon sè bârung ghuru nèng mon pasa'an, ta' paddhâng cèthak katen. Ghân bâdân ta' paddhâng, ghun sokona monon. Kan berarti din-dhâddhin, lho. Berarti ta' pantes dhâddhi manossa, dan pantesan dhâddhi din-dhâddhin. Jadi nyaman dhâddhi din-dhâddhin ghi' di-odi' bân. Lha panèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lha mangkèn, kita panèka berharap, nèka malar moghâ bâkto-bâkto omor sè sakonè', mangkèn nèka, masyaallah, sè sèdhâ ghi' nom-ennom nèka. Kanca dhân kaulâ ampon, duh, bânnya' ampon. Raja Far, manton ghi' Banyuanyar, kanca dhân kaulâ ka'issa. Sobung pon, huh, ampon. Ampon. Pas bâdâ sè sakamar sareng Raja Far bukan sobung. Mangkèn nèka anu, ès degan sè bâk laris. Èngghi, sè dhâng-ngodhu, Pak. Seppo-seppo adâ'. Nanti terlanjang omor ghi, terparèng nasehat. Kaulâ ri'-bâri'na marè kèya, pon. Maso' ka rumah sakè', dimma ru Kusuma, ghuru Kusuma, koma kaulâ, Pak. La tadâ' pon, la ètangèsè kaulâ bân nè'-binè'. Pojhur ta' titi'. Koma kaulâ. Molè ka roma, èyallè ka roma bân nè'-binè' èpakalowar, tako' mè' kasangka panyakèt dhâng sabârâng, malè matè roma, malem mingghuna, koma polè. Ècapo' lambung, liver, rong-saporong kaulâ panyakèt. Wuh, ghi' dhâng-ngodhu nyapo panyakèt. Ghi' cè' ngakan manono, ta' èkakan tuan rumah, ngo'-marongo. Èkakan, iyâ, wah, kadhâ' jârèya rèng-sabârâng. Iyâ, malar moghâ dhâr ghi' berkat omor, barokana molod. Thank you, Pak, ghi. Dhâr ghi' berkat omor. Saka'dinto pamator, kèrèng du'aaghin pandemi nèka dhâr dhuliyâ tadâ'. Panyakèt nèka dhâr dhuliyâ tadâ', kaulâ ajunan dhâri pasalamet bân Allah. Korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.